Iti deti nga gundaway tayong denggen ti panakaibasa dati napadayawan nga surat ni Roman iti probinsya iti Isabela nga inang pinauluan iti disgrasya iti Boss Iron Man. Sagudayan nga rod ti surat ni Pagayam a Roman. Dear Cousin. Sakbay man ngayon nak isalaysay kasin yung dati kahit kung itaklin nga pakasaritaak iti programam. Kablawang kay man iti naimbag ngal daw yo di tanemar si studio. Nagruna kayo ka nga timon dito nga programa. Kablawak pa di iti padak nga dumdumngeg kinagbibuya. Nga kanain nga mang subsubaybay kadagiti na dumaduma nga pakasaritaan ngayon kayo ikikan biyag. Naawis met tirik na kasinyong nga mangibinglay ti pakasaritaak ngamin. Aday tinadagsen aparikot ko. Nga kahit ko nga pabalakadan kada kayo nang runa kadagiti agkakalaing nga mangtidbalakad nga viewers. May isa akas keng kakasin mahilig nga agmot motor. Ta kasalipak wenno miyembro ak iti maysa nga riders club diti probinsyami. Ket magusgustuak launay nga sumursurot no adati makun ko nga rides ti grupo mi. Nang runa idi taawam metpay ti anak mi ken ni Cynthia nga asawa. Adda ti negosyo mi kasi na da pwesto mi nga paglakwan angem mabalin ko met nga italek kini baket kulatan kastametten dati kapidwak nga ni Nestor nga iso ti babaunin mi. Iso nga nawaya aklata nga makapan kadagiti rides kasin tunggal ada naka-schedule nga rides ti grupo mi. Ken man nakaawat unay ni Cynthia nga asawa ta awawaten na dayto nga hilig ko. Tano agpakadaak uwenan na adagos. Awan pa'y ti malagip ko nga pinagpakadak kenkwana nga saan nak nga pinalubusan. Irugik man dayto ipakasalita kasin idi tawen 2023 idi damok nga makisalip iti Boss Iron Man. Ket kastoy man nga rugyak nga rod ti amin. Aywen gayam bakit? Lakay. Ada gayam ti naka-schedule nga long ride ti grupo mi. Ha? Wen. Iso ka di deta ti pakisalipam nga Boss Iron Man? Ay, saan pa nga iso bakit? Into no pala umay nga bulan day jay. Kit adagayam long ride yo. Apingar nga mapangkapela magi Boss Iron Man. Nasken ngamin nga ma-warm up kami. Taday jay Boss Iron Man, nasurok nga 1,000 nga kilometro titarayan mi. Kit detoy, kasla warm up kuma Kumbaga no basketball ket shooting pa ilaeng tapno no mawatwat ti bagbagi. Kas tama ti panag-rides nang runa ket adayumet nga rod. Damok met nga rod ti magisalip iti kasta ka adayo nga rides. Sa dino ka diti papanan nyo, lakay. Dito laeng malipod dito Isabela, magna kami ti Cagayan, aging ga kami jay Ilocos. Sa kami tumalag subli. Adayo day jay Adayo pa jay Boss Iron Man bakit? Ang detoy pang warm up mi lang kasti ko na. Alakit agan anad kayo nga rod lakay. Amok nga isumot ti hilig mo dayta. Kastamot tininamnamak. Kastamot tinamnamak nga sungbat mo bakit? Tawang pa ti malagip ko nga panagpakadakin ka nga mapan makirides nga dinak pinalubusan. Wen lakay taamok nga iso ti hilig mo. Ken maysa umot pa iti anak ta ko ng bakit. Iso nga, ikikanak na tamo iti gundaway ko nga maaramid ko dagiti hilig ko. Ustot ako ng lakay. Ken maysa, may bati ka matlata dito pwesto ta. Tadamit ni kapidwa nga Nestor nga mabalin mo nga babaunan. Uwan nga rad lakay. Iso nga, sige, palubusan ka manen lakay nga mapan makirides. Isa ka anak to lang rod digiti gamit ko bakit?
Into no bigat DJ papanmin, DJ Locos. Sige nga lakay. Oh, parang Nestor, nakasagana ka din para iti long ride tayo nga mapan Ilocos no bigat. Saan pa nga ron, pare? Kun may isa, baka sana ka makasurot. Anya, di ka sumurot ako lang. Kitnaskin nga agwarm up ta, tapno no tigas da, nalaglag anto laeng na ti Boss Iron Man, into no maya bulan. Ito nga ron ti problema pareng Roman. Saan nakman ka pinalubusan ni bagat ko, nga makibus Iron Man? Anya? Ti amok man no aramidim ti amin parang Nestor tapno no palubusan na ka ni bagat mo. Ay apo, mamin salat makatawin dito. Amom, dito ti talagang arapaap dagiti rider akas kadata nga mapadasan. Tanong mapadasan maibturam ti kasi kaadayo na nga pa nag-ride. Alakit may isa ka kadigiti may bigbig nga rider nga makuna. Taadayo day jay. Unang sanak ba ta pinalubusan ni bakit? Imbagking ka parang Roman. Ha? Kanayon nakalata palubusan ni bagat mo. Kasano? Awumot pa iti anak yo. Idinto nga siya. Adan dua putot ko. Marigatang kano ni bagat nga mga wir kadigiti anak me. Kaisuna kano nga. Manmanuwak nga day off. Pumanawak pa eh. Aya. Sino pa nga ti kadwak ita? Pasensya kan parang Roman. Ang di ka makuyog inton Boss Iron Man. Iso nga, baka jakmat makaumay inton no bigat. Oh, sana bale? Uri sisyak tulatan. Tapno no maitag-ay mo, tinagan, ti Riders Club tayo, dito Isabela. Sige. Pasensya, parang Roman. Dahita tinagdumaan mi, kini paring Nestor. Siya, kanayon naklat nga malubusan ni bagat ko, man na nga awat ni bagat. Amuna nga dahito tihilig ko, pagragsakak no makiraride sak, no makapaspasyarak. Yan awamot pa iti anak me, kung may isa nagkariak yung kuwana ide, nga no lagid di tamaadaan kami iti anak, isarding kung tumuteng ti panagrarides ko, tatuluwak ton ti asawak nga agaw awir iti agbalin nga anak me. Istorya kanyak ni Cynthia Baraw. Nang? Ay na, papanan nyo manan ang pagmutmotoran. Amom no kasta nga, agbutmotor ka, kat madandanagan at launay. Dinto pa'y madanagan ni Cynthia nga asawag nanang. Kasano, amuna mo nga natanang kak ngag-drive. Disiplinado ak nanang. Uray pa'y disiplinado ka, saan mo't nga disiplinado, deta masabat mo. Naanadak nanang. Amok, dati bakon ko na nga defensive driving. Saan ba't una nga napataray? Kesa nga ron ibagahan na nga sumali ka kano, dati anya dayjay. Boss Iron Man. Wan, kaadayo kano dayjay. Kat saan ba't nga karera dayjay nanang? Saan ba't di nga hambat nga lumba dayjay ti motor? Anya nga ron dayjay. Inibturan ananang. Ti kinaadayo na, manmano, dagiti makaiturid nga mang padas ti kasyay. Rikusim mi dito'y North Luzon. Oh, nakadayawn. Agmotor kay laang. Kailangan mo agtartarayak tanang. Alam mo magbagnak. Ay, nagsalbag. Ti kahit ko asawa na kat motorin nyo kasyay. Likusin nyo dito'y Lusaw, dito'y Norte. Wen, nanang. Naibtor mo ti motor ko. Takanayon mo ti maintenance ko. Kun may sa ulitag. Disiplinado ak ngagmaneho nanang. Sa anak nga kamote nga driver. Ay na, madanagan ak launay king kabaraw. Nay, kasano nga raw ti asawam. Good. Adamat ni Nestor nga kapidwak nga kadwa na jepesto. Oh, mapangnamnamaan naman ni Nestor. Siyempre madandanagan ba ti asawam.
Baka iso pa'y tirason no ape nga saan nga agsikaw. Ay na, saan nga dahi tatrason nanang? Taulitag, saan nga madanagan ni Cynthia tunggal mapanak makirides? Tamo na, no kasanot kinaanad kong agmaneho. Tayin tugtugot ko mat isunay din. Ay na, no ape nga minmat nga adda kakasta. Anya ti maalalayo ti kakasta aya. Kut makapasyar kami nanang. Kun marelax kami, tunggal makakita kami ti sa bali nga lugar, nagay ti napipintas nga view, kun malipatan mi, digay ti adu nga parikot iti biyag ah. Anya aya ti parikot mau. Ay nagat, adu ananang. Deta ko ma, kinaawan ti anak yo ti asikaswam. Kesa panawam ti asawam. Kat kadwa umlatan atap no makaaramid kayaw. Kat agar aramid kami mo't nanang. Ang saan pa siguro nga, ita tinaikari nga panahon nga may payang kami ti anak. Addan tulat ta nanang, addan tulat ta apu ko yo, iso nga di kayo madanagan. Wow! Nagpintas gayam dito'y Patapat Bridge, Pres Junel. Wen nga road. First time mo ba dito eh? Ay, wen nga road, Pres Junel. Italayan nga umag dito eh. Nabayaga akong ngagbot motor, ngayon magpatingga akla jay Santa Ana, jay Tugigaraw. Kan dito'y Abagatan, agpatingga aklang mo jay Esiha, Nueva Ecija. Italayan nga umayag dito'y Patapat. Ngayon di maalanak dito yung Pres Junel. Akit, nakita mga rudi na. Saan? Rabi nga, minidilim mabas kami, kaya nakabas kami, nakalugang kami ti boss. Kasi gayam, di ka napintas na. Ay, kiuna. Amum ka din, nga data yun, dito yung tuk-tuk ti Pilipinas sa mismo. Ay, yun, Pres Junel. Talaga nga kinitkitag dati Google Maps, kaya Google Earth. Ada yung gayam, dito na panandayo. Nagpintas na eh. Nagbayad, deta. Nagbayad nga buy-buyahin di daluyong. Deti gayam di bagbagada nga Patapat Bridge. Mabuy-buyak lang ta Facebook, kada YouTube. Ita, kahit na personalan nga dag dito, Pres Junel. Gyaman na ka, Pres Junel, ta napanunutam ti agpalong ride. Ay, wan, ta amok nga, ado ti agsagsagana para kada ti Boss Ironman. Adamat lang matuloy nga kagrupo tayo. Malaksid kanya, Pres Junel. Ay, adda, Ruman. Alakit, adan tong arod kadwa ka. Ni ngayon parang Nestor, saan nga agtuloy, ta saan nga pinalubusan ni Bakit na? Saan nga kas kanyak, Pres Junel? Noon, maminsan lang agpakadakin Bakit? Ay na, wun, amen. Saan nakpay pulos nga pinaritan nga may makirais ni Bakit ka? Alakit, ay bag-akin ka, nag-aasat ka, takas na ni Bakit mo, manakaawat. Wun nga rod, Pres Junel. Sa may isa, wampeng kami ti anak may. Ay, subol lang ah. Ang iminto na danak ni Jack Lamon. Baka umuna kin maudimit nga panakisalip kod Boss Ironman dito. Kahit ko lang nga patunayan ni Bagik nga no kaya di kiti makibos Boss Ironman, kayak man. Tanay turak man kagmaneho, ken nadak pa eh. Oy, alakit pagyamanan mi, ta sumali ka ti Boss Ironman. Aruman. Tay maitag-ay mo tinagan ti Riders Club tayo. Api siga pres, saan ka makaumay? Ay kita kaski ni Nestor kat apadakbat nga saan nga mapalubusan iti kakasta kaadayo nga rides ta. Amombay. At dadagiti ubing may. Tangarot tinagdumaan tayo. Sa may isa, Jepes Tume, adamot ni Bakit ko. Kan, adati kapidwak nga ni Nestor, nga babaunin may. Iso nga oray kanayon ti rides tayo, palubusan naklata ni Bakit ko pres. Alagat, nasayat basta agan anad kanto, Roman, Wen pres. Lakay. Nabanog ka kadi? Wen bakit? Amumot nga naglong ride kami itay. Basta ulit banog ko. Makakitang mat, agmaneho iti adayo. Ape ka di? Ay. Awan. Sige. Maturog ka lang tangaroden tapno may nanaang ka. Sige bakit? Good night.
Mm. Kaano dayjay pakisaliam nga boss Iron Man barak. Into no lawas nan nanang. So nga isagsaganak ikon kondisyon ko ti bagikon. Kasano nga pa ng kondisyon ti bagay? Ket maturugak ka na sa paa. Sa anak ko na nga agbambanog, ag-exercise, saan unay, tapos no, napigsa ti bagig. Sa anak ko nagpipuyat. Mga anak kadigiti usto nga makmakan. Tapos sa anak ko nga, saan to kidingag, sakit ti tiyang ko, no madaman ton ti boss Iron Man. Aya, ket, kumusta mat ni bakit mo? Ha? Talaga ka di nga palubusan nakakadayta nga. Papanam. Una na nang. Ay na. Man nakaawat ni Sinchang asawag. Kasti ko na. Awan pa iti pakadak nga sa anak pinalubusan. Kun may isa. Awamot pa iti anak minanang. Kun adamot ni kapidwa na store nga kadkadwa mi jipesto. Iso ati babaunin na. Tapno rin no awanak. Sana marigatan ni bakit. Wala ang kumusta kayo ken bakit mau? Anya ti kayo sa hunanang. Okay kami mat kini Cynthia. Panagkunam okay kayaw. Ang kasla ka na yun kumakita tunggal mapanak ijepes tuyo. Nga kasla ada na unag nga pampanunutin na. Anya? Amangan mat no sa lagun une gapot kinasingpet ti asawam. Saan nga agrekreklamo saan na ka nga kasarita ta baka ti amuna kat makagura ka. Anya? Ti kahit ko sawan, baka saan na lang ibagbagaking ka di sentimiento na barok. Anya ko masentimiento na nanang. Kaday ta Saan ka di nga ikagkagumaan niya o ti maaddaan iti anak. Una nang ang aramidin nyo kat ti aming. Ha? Kuwan mat. Kaano ti daodi nga nagsiping kayaw? Ay, kwa. Di naodi abulan na nang. O kita. Busy kami ngamin. Kan amok nga kanayin nga babanog ni Cynthia, Jepesto. Sano ag-rides kami, mat. Kastaunay mo ti banog ko. Dahita nga ron, tikon ko nagbaraw. Adda nga asikasum deta rides mau, deta grupo yung riders. Ngem deta kalikagom yung maadaan ko maiti anak. Anya? Imbes ko mga dakayo nga mismo nga agasawa ti mapanagpasyar nga dakdakayaw. Tabareng malipatan nyo dagiti problema yaw. Tapno maikat dagita stress kin bannog yaw. Taamangan no alisto kayo nga makaaramid Nangruna ken ni Cynthia. Baka marigatan nga masikugan. Tamay stress unay iti negosyo yaw. Dayta kanayon mo nga panagbut motor ken madandanagan kasjay. Saan nga tamot nanang? Anya? Ape nga ron ni Asinaw. Ni Kasin yung. Agra-rides ba't ide? Sursurot na pa ni Kasin Melinda. Nagsikugmait. Kaya isuda sa bali kayo, Mike. Amang ano di damat may stress. Siguro saan nga ma-stress dyan Melinda. Ta siyempre, yung ko naman. Anya? Anya ti kahit ko sa una nang? Di kahit ko sa baraw. Kasaritam ti asawam amang ano adda saan nga ibagbagaking ka. Imbes ka dahi tamapan ka makira-rides. Asikaswem isuna, kanda tayo panagaramid yu iti anak yaw. Kasanong aro de pesto minanang, no da kami ti mapanagpasyar nga dagda kami laang. Good man, ano ko manuso magmamano aldaw laang nga agrekep kayaw. Tapagsayatan yung dayta, para ka na kay laang dayta. Ay na. Pagsalita amin to nanang, ito no, malpas dati boss Iron Man. Dahil suman palaing ti isaganaak. Kitnay, talaga nga mapasabakak iti inibturan nga pa nag-drive.
Oh, Nestor, kasinsing. Ay, Manong, yo, bili ng ka. Ito no, umay nga Sabado, Kuaminton. Manong, hindak makibus Iron Man. Ay, oh, good luck Manong. Oh, nagyamanak. Kat, kaputa nilaeng manang mo, timabati jay pwesto. Kat, makamukan. Kanayon sa paim nga kanayon di mapan tapno duwa kayo tulungan ni manang mo aglukat. Ken umay kadto balay tulungan mi suna. Isikat ibang sundok yung kuanan. Sano aday baon na inka nga dagos. Ay iwan manong. Anak ka di pay. Kwa. Basta no day baon na inka. Hangka nga pumampanaw ket ni awanak. Ay iwan manong awon danag. Sakti baka mo manong. Sige sige. Bagbaking ka amok nga sikalat mapagtal kami. Ay, iwan manong. Ay, talaga nga excited ako nga makibos Iron Man. Ngayon panagrik na kayak day jay. Kuwan manong si kantupay. Nakadanong ka pa gayam di J. Ilocos idi na udi abulan. Ayun na, asidigla day jay. Nakadanong kami di pagudpod kunam. Adayo day jay ngem adayo man di Iron Man. Angem panagkunakit kapailak day jay. No kaya di kiti daduma. Imposible ka kaya. Ay, wala manong. Mabayag ka di manong. May saal daw la day jay. Angem siyempre, siguro, mapan nga dual daw tong awanak. Agmimit kami jay starting point, ijay tumatla ti finish line mi. Siyempre, maturugak to pala ka. Sakto agawid dito Isabela. Ay, sige manong. Iso nga, dual daw mo, nga sa paem, ti mapan mang sundagan manang mo, tulungan mga aglukat, ken tulungan mga agbanday ti pesto. Nang rona, kadigiti pa nagbakat digiti stock tayo. No, dagsangpad nga deliver, kakasjay. Ay, iwan manong, awan darag. Sige nga ron. Dahil lang, ading ko. Si Maliak nga rod iti Boss Ironman Motorcycle Challenge editawen 2023 kasinyong. Takayat ko nga paneknekan iti bagik nga kayak maibturak ti kinaadayuna. Ngemdak sanggasat kasinyong tadyak dinamnama nga iti maysa nga kurbaan iti paset na iti Cagayan ket na-slide ti motor ko. Saan met kidding grabe tinapasamak kanyak. Angem nablo ti sakak kende ti mesa nga imak kasin. Adamat basit gasgas ti bagik naka full girak met kidding nga nagmotor. Kita man lang aya. Nga uri no kasanot annad mo, uri no kasanot kinadisiplinadom nga agmaneho, no saan mo kabisado ti lugar, ken no kasta nga masulisog ka nga agpataray, gaputa makitam dagiti padam nga kasalip nga aglilinumbada. Kas lang maisursuro tak kadakwada kasin, kadadapaset iti Cagayan nga kurbaan nga jak kabisado ti dalan, kat nagalis gayam ta adu ti nagkaiwara nga darat. Uray no, kasanot kinaannad mo no talaga nga mapasamak ti disgrasya kat mapasamak lata. Ultimo dagiti kalalaingan nga agmaneho. Uray dagiti kababayaganan nga agmotmotor kat madisgrasya lata. Nasurok makabulan kasin nga nagpapaimbagak iti nasagabak nga injury. Manipod iti panakadisgrasya kadaydi nga panakisalip ko iti Boss Ironman. Daksang gasa ta saan ko nga nailipas. Ngem kunak, saan na mabalin nga sa anak nga agbalin nga finisher. Saan na mabalin nga jak mailipas deta nga Boss Ironman Challenge. Ingked den ko iti bagik kasin yung agpaimbagak. Ket into no umay nga tawen kunak.
tawen 2024 sumali ak tumanen. Nasurok makabulan nga daklat ta iti uneg ti balay, iti laeng arubayan mi ti pagnaak iket idi maimbagana kon kasin ditoy nga kinasaritak ti asawak. Bakit? Amok nga saan ka lagun uning amok nga kasta unay ti nervyos mo iti nadamag mo nga na disgrasya ak. Gagangay laeng kwa. Ngam saan nga na pukaw ti gagar ko nga. Ti gagar ko nga makalipas dahita nga Boss Ironman Challenge. Anya ti kahit masawan? Ti kahit ko sawan? Adan tumot pa next year. Jagmat napakadaan day jay napasamak. Nailipas ko kumaday jay, no saan nga na-slide? No saan nga na-slide ti motor ko? Kit, imbes ko mga isarding mo day, tanda na disgrasya ka nga rod. Imbag kit di nasaan nga nakarot, napasamak yun ka. Nung orad na natamaan ta ulo mo, saan na man ano ta ulo kat naka-helmet Nagnginan to medyo helmet ko. Kit di malataan mo Adon to pwede kiti naka-full gear, di tangam matay dalatamot no madisgrasya da. Wan ata saan da nga naanad, napataray da unay. Okay, sika nga rod. Saan ka napataray, takurbaan nga rod bakit? Naigalis la ti motor, ta nadarat sa di nagdalanak. Isupay Kit, rumbing ko mga mabuting kan, nga sumali ka dagita nga bambanag, kadagita nga challenge. Saan na bakit? At adagit di nga serbi nga karit kanyak, tapno no, mas agan-an nadak inton sumaruno. Diya kamuking ka. Talagang natangkin ti ulo. Api nga, kasla dinakbot palubusan, hanggat idinto nga, kanayon naklatapat palubusan didi. When ang imdetan napasamak king kan, nagbaloy ti panunot kon. Katawamot pa ti awawirin tang anak ta. Ay na bakit? Disgrasya la day jay. Ikariking nga, inton sumarunong nga Ironman Challenge. Awan to ti mapasama kanya. Promise. Makamu ka. Talagang hindi nga. Natangkin ti ulom. Ay na. Amumot bakit? Nga dahil tilat pagragsakak. Amumot. Amunak launay. Nga no, dati mesa nga banag nga kahit ko nga gunuden, kahit ko nga aramiden. No, adda dati karit kanya, talaga nga lumabanak. Aramidig, data. Ipaniknik ko nga kayak. No, kaya di kita dumakayak mo. Kayam ti madisgrasya, iso kas jay. Ay na. Di na ka talaga maawatan. Basta, no, di nakpalubusan, nasken nga ilipas ko dito nga Boss Ironman. Iso nga ito next year, sumaliak tumanin. Makaamu ka nga rod. Sipod idi kasin yung kaslalim mamiis ti asawa kanya. Ala ko nagagangay lang. Siyempre, ipatpatignak ti asawak. Kasta unay ti nervyos na, idi na disgrasya ak. Angim, para kanya simple lang ang disgrasya di dyan. Naigalis la ti motor ko. Gagangay laeng nga nablo ti sakakin imak. Tama, nadagsen ti motor ko. Madidili pa nagtumbak. Kaya siyempre, naggimulong-gulong ak. Ngimsa, awan iti nakaro nga injury. Kas kumaditi ulo, ta naka-helmet akmat. Naka-full gear ak pa Patsyek kasin nga inton sumarno nga tawen kung talaga nga aramidik ti amin tapno sa anak nga madisgrasya. Kahit mailipas ko deta nga Boss Ironman Challenge. Uray no, saan nakapagpagod niyan idinibakit ko kasin. Okay lang kanya. Lilipas din yan kunak. Ngamdak sang gasat kasin talim naglabas ti sumagmamano nga aldaw. Lawas ken bulan. Kaskas di nga saanen nga nadungo ti asawa kanya. Kaskas di nga
casual laeng hindi pa nakisarita na kanya. Nga, no ada ibaga kengkwana, kasla di na pa'y maisisarang tirupa na kanya, kasla di na pa'y mapereng, itinabayag. Angem ko na, makipinatang kayo na ka. Baka ti kayat ni bakit ko ka, sumuko ak. Ket ibagak kenkwana nga sa anak to asumalin. Madi Ada nga saan nga natalged tiriknak. No saan ko nga maaramid deta nga kahit kong aramiden. No saan ko nga malipas deta nga Bus Ironman Challenge. Binaybay aklat ati asawak kasinyong amok ngagpaspasognod laeng gapo iti luksaw na nga iti likudan iti napasamak kanya ka disgrasya ket ulitek to pay laeng daytoy nga challenge into no may atawen. Nagyanak lata nga rod iti balay kasin tadyak kayat nga ti mailang isuna kanyak no mapanak iti pwesto. Kanayon kulatan nga bilbilinan ni Nestor nga kapidwak nga ison ti makaamo nga mangtulong ken ni Manang na nga aglo kat iti pwesto konforme nga mabalin na nga maitulong. Ket siya, intultuloy ko latamat tinapan nakira-rides kadagiti kagrupo. Diti short rides laeng, diti Biskaya, diti laeng Isabela, napang kami pa jay Calyaw Cave, Kalinga, adupay tinapnapanan mikasin. Agingga nga iti maysa nga aldaw. Pengatangag duldul uti asawak. Oh, apa enak ko bakit? Awan. Okay lang. Apa nga duldul ka nga ron? Apa nakapuspusyaw ka? Oh, bakit? Nawala man po, di ba? Sinja! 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 Tulungan, Dak! Anya ti kayat mo nga sawan? Nga, saan mo nga putot ti sikog ti asawam? Saan nanang? At akwin-kwintaag. Anya? Ngayon sigurado ka nga masikog ni Cynthia. Kiuwan nanang, intaray ko rin iti ospital. Kat chinek ti doktor. Agdadagsen ni Cynthia nanang. Ang kasano nga mapasamag dayta idinto nga. Dani talo abulanen. Nga awan tinapasamak mi. Imposible mo't nga agsikog no awan tinapaspasamak ka na kayo. May salain ti kahit nasawan nanang. Saan nga siyak tinakasikog ka ni Cynthia? Asin no ko mga round? Ilaad damat ka saw-sawam si ka. Apay maaramid ko man ni Cynthia dayta. Apay ngamin ayahan, anyat na paspasamak ka na kayaw. Saan ka di nga kalpasan di pa nakadisgrasyam? Nagtalay na ka malaan iti balayaw. Saan ka magkarimrimwar? Manmano ka mo lang nga rimwar. Sa di na imbagang ka na pang ka nagra-rides. Awan la pulos na paspasamak yawn. Agpaspasugnod nga rod ni Cynthia idinanang. Isu nga saan nakpagpagunyan? Kurang nalaengen, kat saan kami nga agkaida nga maturog. Anya? Kaapi nga di yung bagbaga kanyak, ta kinasaritak kumatis ni Cynthia. Wano si ka kumat kinasaritak. Tapno na ornosyo kuma, deta nga parikot yaw. Sakit kastoy ita tinapasamak. Asin no kumangarot tinakasikog kenkwana no saan nga si ka nga asawa na, ha? Roman! Diyak ka muna nang. Awan iti mapanuno, awan ti sumrek iti panunot ko no asin no, tinakasikog iti asawak. Basta saan nga siya, tako na ti doktor. 6 weeks ka nasurok.
Ag 7 weeks to pelaing ti sikog na. Nasurog 2 bulanan nga awan na pasamak me. Aya. Dahito iti kon aking kan. Nakasaritam nga din ni Cynthia. Saan pa'y nanang? Madipay ti kasasaad na. Nagistayan ka nung naalisan. Nagistayan na regrig ti sikog na. Nasisiyat ko mapay nung narigrig. Ay, saan ka? Sasao ti kasta. Roman, dakis ti kasta baraw. Saan ka di nga? Dakdakis ti naramid natin. Naglipot kanyag. Nagpasikog iti sa bali nga lalaki, nanang. Basol mo man lang Anya? Basol ko? Abi kong mga basol ko. Basol ko nga nagpasikog iti sa bali. Basol mo ta binaybayam ti asawam. Anya? Sa ludsudem ti baging barawk. No anya dagiti nagkurkurangam iti asawam. Nagkurangan? Dayta kinasem mo nga mapanagmot-motor na taghilig mo launay nga umad-adayo imbes ko mga kadwaam ti asawam. Bayat nga ikagkagumaan nyo ti maadaan iti anak. Siguro agad naawa natin iti namnamakeng ka ni Cynthia. Kad nagpasikugan iti sa balay. Anya? Saan nga po ito dayta? Agyaman anak, paring Nestor. Ipanangandingay mo kanya. Ay, awan di anyaman na, paring Roman. Talagang nakaraw tini napasamak ka. Kahit nasawin. Kalpasan ti panakadisgrasya, midi nakibus ayon man ka. Nadisgrasya mo. Ni bakit mo? Ha? Kahit kasawin. Nasikugan iti sa bali. Agpada kay ka na disgrasya. Anya ti kahit mo sawin pare. Mala, uminom talatan. Saan na mabalin? Kahit mo ka di sawin. Nga. Basol ko madlaan. Nuwapi nga nagpasikog iti sa bali ti asawak. Saan ko nga ibagbaga ti kasta paring Roman? Ang mabalin nga isot rason. Nuwapay nga nagsapol iti sa bali ti asawam. Anya? Ngim apay. Api nga aramidin na ti kasjay kat agasawa kami. Kinapay. Apay nga. Apay nga iti kapidwak pay laeng nga ni Nestor tinagpasikugan na. Nagtalikak ka na nga kasinsin ko. Tagayam kat ulag. Inulag na ti asawak. Ginundawayan na ti kaawang ko. Ay, siguro agad. Ti kanayo da nga pa nagkadkadwaan paring Roman. Dahil ti na-develop nga rin nada, ti may sakin may sa. Anya? No talaga nga napudot pa nagayat ti asawa kanyak, saan nga agsapol ti sa bali? Saan nga marigrig tirik na iti sa bali nga lalaki? Talaga akid di nga dakis isunam. Talaga akid di nga manglilipot isunam. Ala. Ti amok man no, aginom ta tapno malipatam ta problema, paring Roman. Oh, tigid di panonotem. Oh, next year. Saan ka di nga? Kalikago mo't sumali man ti Boss Ironman. Saan mo man ngay palagip dito pare? Ha? Anya? Saan ko pala kahit nga malagip dito nga Boss Ironman? Nga po iti pa nakadisgrasya. Nadisgrasya mo ti asawak. Sige. Change topic ta nga ron. Paring Roman. Talaga ka din nga saan nga maornos pa ti amin kada kayo kini Cynthia baraw. Kasano nga maornos nanang? Nagpasikog iti sa bali. Wain angem na aglemlemeng meten ni Nestor nga kapidwam. Intarayan na meten ti sikog ni Cynthia. At mabutengking ka. At hanapan mo mo't pinangtaan ti biyag na ngamen baraw. Awan mo ti sa bali nga papanan ni Cynthia.
Anyan ti kayo asawin nanang. Ket no, kayat natin anya, no kayat na nga urnusin yaw ti amin kada kayo. Ket lipatin yun ti amin. Taadamat ngamin ti biddot mo baraw. Anya ko matibidot ko nanang. No saan na ko mga liniputan, saan ko mga nagsikog, saan ko mga parikot ita. Problema na dahil inaramid na problema na. Saan nga siya? Ay na, ape nga makaungot ka nga rod kanyak. Ti bagbagaklaang, adamat iti basol mo. Adamat nagbidotam iti napasamak. Tabinaybay am nga rod ti asawam. Tandaanam saan nga agbiraw ti asawam. No awan ti nagkurkurangam kinkwana. Yan tangay si kakasar kayaw. Kat saang kamat nga makaputot. Aklunem latan nga nagtaod king katisikog na. Kat mga baruanan kayaw iti asawam. Yan tangay awan mo tanda ta Nestor. Ta naglimlim mga rudan. Anya? Ako? Ti responsibilidad ko man ni Nestor? Kaman ano ko maasawa mo ni Cynthia? Ti kayo sawen. Kayat yo nga aklunik pailaeng ni Cynthia. Kalpasan ti naramid na kanyak nanang. Iso nga ron nga salsalod sudik king ka. Saan ko ba't nga ibagbaga nga aramidam? Adam laeng king ka ti desisyon baraw. Maasya naklaeng king ni Cynthia. Tawan mo ten, ti sa bali nga papanan na. Ala, pagpanpanunutan baraw. Daytoy talaga usto nga bus Ironman challenge iti biyag ti maysa nga lalaki akas king ka. No maibturam ti aming ti sakit nga napasamak panang lipot king ka ti asawam gapo iti panagbiddot na nga adamot laeng biddot mo. No maibturam amin nga parikot yaw. No maibturam ti anyaman nga pananglais tuking kadagiti tattao nga itilikodan ti naramid na ket inaklon mo latta ket imbilang mo ti anak ti sikog na akas bukod mo. Dayta ti makunkuna nga finisher iti Ironman challenge baraw. Saan ket nga dayta panagbutmotor ti pakakitaan ti kinaibtor ti maysa nga lalaki akas king kawen no maysa nga tao. No di ket ti kinaibtor iti amin na parikot iti biyag. Amin na panubok nga aglabas iti maysa nga tao. Nanang, nasakit para kanyak. Naliniputan nak ti mismo nga asawak. Iti mismo nga kasinsin ko pa'y. Alakas ti ko nagbaraw. Adamot laeng king ka ti desisyon. Napatpateg da ito nga challenge king ka kadakay ka agasawa. Ngem data panagmutmotor nga Ironman challenge. Kasin yung kasla natamaan na kadigidi nga balikas ni nanang. Angem nagarilat ta kanyak tigurak iti asawak. Gapoy ti pan nakaibabain ko nga liniputan nak ti asawak. Tapno laeng saan nakakaasi ni Cynthia. Siya kunti madayo kasin. Kanayo nak ngagpanpanunot. No anya ti aramidek iti biyag ko. No manen mapanunot ko nga aklunek manen ni Cynthia iti likodan ti amin. Angim agsanudak to manen no malagip ko ti sakit na. Ti sakit tinakim ko nga liliputan na ket agatrasak to manen. Naglabas nagiti aldaw kasin.
Napasaray sumarungkarak ket makitak ti panagdakkel ti tiyan ni Cynthia. Numanen kasarita ninanang, anya barok, saan ka kadipay nakapagpanpanunot iti nasayaat nga ramidem iti biyag mo. Dayjay kadipay laeng bus Ironman challenge ti panpanunotem. Amok nga dandani man dayjayan. Nang, wenno, kayat mo ka din nga padasan na ti challenge nga imbagak keng kaide. Dati us-usto nga challenge iti biyag. Nang, diya ka mo no maibturak. Ti anya barok. Diya ka mo no maibturak ti panakaibabain ko no kasta nga ay nasaan mo nga panunutan tis sa wundagay ti tattao iti aglawlaw. Uri no ibagada nga tanga ka ta inaklon mo latta uri no liniputan na ka. Angem no napatigking ka ti asawam. Na talaga nga naibtur tirik ng barok. Saan mo nga ipalubos nga maapektaran ka kadagita. Napatig kanyak ni Cynthia. Kinamiris ko ngeten nga adda tinagbidutak. Ngemjak ammo nanang no kabailag deta nga challenge nga ibagbagayo. Ti anya. Saka mo no maaklon kunto ti anak na nga kas nagtaod kanyak. Tamangan no kanahin to nga maipalagip kanyak tunggal makitak ti anak na. No kasano ti pananglipot na kanya idi. Ay nadayta nga ron ti bagbagak nga karit king kabaraw. Dayta ti pudno nga challenge. Challenge king kadayjay. Ibturam. Ala. No nakaikadeng kanton baraw. Tulungan kayo kay ni Cynthia. Mga baruanan kayo, tapno maurnos ti amin kada kayo. Ana. Aging nga naganak ni Cynthia Casinyong na mabalbalin siya kahit nga makita ti anak na. Tay nararapaap ko idi nga maadaan kami iti anak. Ngajak amo no anyan to ti mariknag apaman nga makitak ton ti putot ko. Angim amo ka saan ko nga putot. Amo ka saan nga siya tinagtaudan ti anak ni Cynthia. Madanagan tanong baka no makitak ti anak na. Kat makariknaak itigura. Maipalagip kanyak. Ti pananglipot idi kanyak ni Cynthia. Iso nga mabalbalin ka jacket nga makita ti anak na. Dahil ito iti parikot ko kasin nga kayat ko nga pabalakadan kada kayo. Gagangay lakadi dati nga marikrik na. Dandanin makatawen, sipod idi, liniputan nak ti asawak. Sa diwa pa'y laeng ti sugat ken sakit na. Ngay madapaset iti kaunggak. Nga kayat ko kumanga maurnos ti amin kada kami kini Cynthia. Ket ituloy mi, dagiti arapaap mi. Angim, ada anak na nga saan nga nagtaod kanyak. Ada anak na nga isut baka ipalagip kanyak itinapalabas. Anya ti rumbe nga ramidek kasin tapno maibturak dahito nga challenge nga ikarkarit kanyak dinanang. Ti panangibtur ko iti amin nga panakaibabain ti panangibtur ko iti amin na sakit tunggal maipalagip kanyak tinaglabas. Bayat iti panangurnos mi, iti relasyon mi iti asawa. Bayat nga
mga baruanan kami manen. Tulungan dakman kasin, iwanwan dakman pangaasiyo. Dahil di nga rod, di ba kasaritaak, ket sapay kumakat na kay batit adal, ken nakaited liwliwa kadagiti amin nga dimngeg. Sapay kuma, ta iti mabita panawen, makaiked dengak ton. No aklunek, dahito nga karit ni nanang, ti ibagbaga na nga us-usto nga, Ironman Challenge iti biyag ti maysa nga tao. Ti us-usto nga panagibtur, iti biyag. Agyaman ak ken kagasin, di anos ken laing mo nga nang ibasa ti pakasaritaak. Agyaman ak met makating iti makaited ti balakad. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo, Roman, iti probinsya iti Isabela.